Mơ̆ dih. Alo, dih, hiư̆m pă lĕ, ră anai anŭn, tơlơi ih ƀuh kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta ră anai thŭn anai lĕ. Ană ƀôn sang ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ blan ană ƀôn sang ta dŏ lăm čar Thái hai pih wing wang yơh. Ñu ƀu hiam drơi jăn pran jua dơ̆ng tah. Yua kơ tơlơi anŭn lĕ kâo ƀuh, tui tơlơi phiăn hơdră kâo ƀuh. Yua dah ƀing pơ čar Mi dih djă akŏ. Čô lĕ čô khua, čô lĕ kơ čô khua. Rơ̆p anŭn mơ̆n ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ čar Thái ră anai dŏ kơdŏp lăm čar Thái ră anai anŭn lĕ jing ñu ăt wing wang yang ngă mơ̆n. Rơ̆p anŭn mơ̆n yua kơ lĕ, yua kơ ƀing pơ čar Mi dih anŭn ñu ƀu thâo sŭ tơña lĕ ƀu thâo khăp, ƀu thâo pap nao rai ôh. Tơdah ngă mă ƀiă sĕt, tơdah lĕ soh glaĭ pơkiaŏ đuaĭ hlâo, đơđa lĕ anŭn mŭt gah Yuan, đơđa lĕ kiăng kơ ba nao tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta tơlơi đah hloh dơ̆ng. Rơ̆p anŭn mơ̆n, yua tui anŭn anai tui kâo pơmĭn anŭn lĕ, jing ñu ta lĕ anŭn tơlơi hiam drơi, ƀiădah anŭn tơlơi mơak ta tơhmâo kâo tơlăng. Yua tui anŭn pơ ƀing ñu anŭn hiư̆m pă pơ Thái anai lĕ ƀing pơ Mi hiư̆m pă ñu ƀu pơrnôm ôh găp ñu, hiư̆m pă tui ih ƀuh lĕ. Ñu pơñi găp ñu lĕ. Pơñi kơ ih mơ̆n yua dah hmâo tơña leh anŭn kiăng hmư̆ hăng tơlơi hơdră kơ tơlơi ta hmâo thâo leh. Tui kâo ƀuh anŭn ƀing pơ Mi anŭn lĕ, yua hơget lĕ tơlơi ƀu pơrnôm kơ ƀing ñu pơdjơ̆ nao rai. Đơđa lĕ anŭn, lĕ anŭn Yuan Cộng Hòa hiam. Lĕ Yuan Cộng Sản sat. Đơđa lĕ anŭn Yuan Cộng Sản hiam. Lĕ anŭn Yuan Cộng Hòa sat. Lĕ anŭn dơ̆ng đơđa anŭn kiăng dŏ duă ană Đêga kơ ƀing ta. Lĕ anŭn gir tơgŭ dŏ duă ană Đêga kơ ƀing ta. Samơ̆ đơđa anŭn kiăng rơbat hăng Yuan Cộng Sản, đơđa kiăng rơbat hăng Yuan Cộng Hòa. Yua hrup anŭn mơ̆n ta lĕ anŭn tơlơi gum gôp kơ ñu ka ƀu tơhmâo. Lĕ tơlơi gum gôp kơ ñu ka ƀu tơhmâo, ƀing ñu ka ƀu thâo krăn ôh hlơi kơ ƀing ñu. Lĕ anŭn ƀing ñu ană Đêga ta hă, ƀôdah anŭn ƀing ñu tơbiă rai mơ̆ng ƀing kơnuk kơna Yuan Cộng Sản hă, ƀôdah anŭn ƀing kơnuk kơna Yuan Cộng Hòa kâo ƀu thâo bruă anŭn. Samơ̆ tui tơlơi kâo ƀuh lĕ, tơlơi geh găl kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta mă bruă ră anai ka ƀu djơ̆ ôh. Hăng tui tơlơi phiăn, ƀiădah mrô sa kơ ƀing ñu lĕ đaŏ kơ Ơi Adai. Mrô dua kơ ƀing ñu lĕ anŭn kiaŏ tui hơdră, kiaŏ tui ƀiădah anŭn human rights watch, kar Yuan pia ñu lĕ nhân quyền anai. Lĕ anŭn tơlơi geh găl anŭn lĕ ka ƀu hmâo ră anai. Kơnơ̆ng pơdjơ̆ pơsao, lĕ kơnơ̆ng pơsua khua, lĕ anŭn pơsua kơ tơlơi git gai, ƀiădah anŭn gah tơlơi đaŏ kơ ƀing ta anŭn kiăng pơsua ngă tha sang yang đôč. Hrup anŭn mơ̆n, tui tơlơi kâo ƀuh dơ̆ng anŭn jing ñu mơ̆ng anŭn yơh, tơlơi pơbral kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, dŏ lăm čar tơpơngư kơ pơ Việt Nam ta dih, wơ̆t hăng pơ čar Thái, wơ̆t hăng djăp anih anŏ ră anai ka ƀu thâo ôh. Yua kơ hlơi pơkhua kơ ƀing ta, ta ka ƀu ƀuh ôh. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, tui tơlơi kâo pơmĭn anai, tui ta pơhiăp đĭ tui anai anŭn ƀiădah ƀing kơnh ƀing arăng pôlis. Ñu tŏh tăm pah kơ ƀing ta, lĕ anŭn hiăp sat kơ ƀing ta, ñu lĕ anŭn ƀing ta yơh phản động khủng bố, hrup anŭn lah, ayŏng ah. Pơ tui djơ̆ yơh, ñu, ta lĕ pôlis ñu ñik, ñu mưč mač tŏh ta anai dih ta bơngăt, yua ta hăng ñu lĕ rŏh leh. Pơ ayŏng adơi ta pô dơ̆ng hă anai ta ih ƀuh anŭn ñit ñu ƀing tơpul đaŏ ta yơh, thâo hluh, pơhiăp Ơi Adai. Ñu lĕ bruă kơ ngă ƀu djơ̆ ôh, kơ hiăp ƀuah tơlơi soh arăng ñu lĕ. Ta jao Ơi Adai, wơ̆t Ơi Adai thâo yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai lĕ. Hiam yơh, ih tơña kơ bruă anai. Tui kơ tơlơi pơmĭn kơ kâo lĕ. Mrô sa ta đaŏ kơ Ơi Adai, anŭn hơget tơlơi yôm phăn kơ ta đaŏ kơ Ơi Adai. Djơ̆ mơ̆ ta đaŏ kơ anŏ sat. Ta hmâo đaŏ kơ anŏ sat, ta đaŏ anŏ tơlơi pơngač mơ̆ng boh hiăp kơ Ơi Adai. Boh hiăp kơ Ơi Adai ñu ngă kơ ƀing ta kiăng hiam, kiăng klă, leh anŭn kiăng thâo hluh, kiăng thâo sŭ tơña, kiăng thâo khăp tơdruă. Leh anŭn kiăng ba nao kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta tơlơi thâo hluh. Leh anŭn, ih ƀuh leh, lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta đưm đă ră hlâo dih ta yun suang, ƀơ̆ng gơnam, leh anŭn ta ngă mơyă, ngă yang, prăng atâo, ta lĕ. Yua hăng dram gơnam ƀơi lŏn tơnah anai ta pơpŭ kơ Ơi Adai. Samơ̆ mơ̆ng kơ Ơi Adai, Khua Yang Yêsu ñu djai ƀơi kơyâo pơkăl. Leh anŭn ta hmâo yua tơ̆ng tah, anŏ hơdră, leh anŭn pơdjai mơnŭ, pơdjai bui, pơdjai pơmô, leh anŭn ta ngă yang Ơi Adai kơ ta pô. Samơ̆ mơ̆ng anai, hrup anŭn mơ̆n tui tơlơi pơmĭn kơ kâo anŭn, đơđa hil kơ ƀing tơlơi đaŏ, tui anai đaŏ tih leh anŭn, đơđa lĕ ƀu khĭn ôh ngă bruă, leh anŭn lu tơlơi tŏh tăm, leh anŭn djraĭ, leh anŭn yua kơ ta ngă media anai. Samơ̆ tui tơlơi ta pơmĭn anŭn, anŏ soh lĕ ta hiăp yơh. Yua kơ hơdră Ơi Adai lĕ, ta đaŏ kơ Ơi Adai ta kơdŏng lĕ anŏ sat, ta ngă hlŭn kơ tơlơi hiam. Ngă hlŭn tơlơi hiam anŭn, tui ih ƀuh anŭn, ih đaŏ kơ Ơi Adai, tơdah ih nao kơtư̆ mă arăng djơ̆ mơ̆, ih khĭn mơ̆. Samơ̆ ta ƀu khĭn ôh. Tơdah ih klĕ dŏp, hiư̆m pă lĕ Ơi Adai pơtô kơ ƀing ta lĕ. Anăm klĕ pioh, anăm klĕ dŏp, anăm ngă kơ jơlan ƀlŏr kơ arăng. Hiư̆m pă dơ̆ng anăm hưp ham dram gơnam arăng, bơnai arăng, ƀiădah dơ̆ng ding kơna, kơmơi ding kơna, kơi. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh, Ơi Adai ñu pơtô brơi kơ ƀing ta nao klĕ wĕ, nao dŏp wĕ. Samơ̆ hơdră kơ Ơi Adai ñu hil, Rơnŭk đưm đă ră hlâo, rơnŭk Nôa ñu pơdjai hăng ia anŭn. Yua tơlơi hơget lĕ? Tơlơi soh. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n lu mơnuih lĕ anŭn yua lăng kơ tơlơi soh, yua tơdah ta hiăp tui anai. Yua hơdră kơ ƀing ta, ƀing gơp ta lĕ anŭn đa lĕ anŭn hăng anăn Ơi Adai ta dưi ban rơngai tơlơi đaŏ kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ tui kâo ƀuh anŭn hăng anăn Ơi Adai lĕ anŭn ban tơlơi sat ƀai kơ ană ƀôn sang đĕč. Ñu ƀu hmâo lĕ ban tơlơi rơngai lĕ tơlơi khăp tơlơi pap. Yơh lĕ. Lĕ tŏ tui dơ̆ng anŭn, ñu lĕ anŭn hăng tơlơi đaŏ ta dưi rơngai kơ lŏn čar. Samơ̆ tui kâo ƀuh anŭn hăng tơlơi đaŏ ñu puh pơkiaŏ đuaĭ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai đĕč, ƀu hmâo tơlơi khăp tơlơi pap ôh. Lĕ lu tơlơi soh, yua hơget lĕ? Đơđa anŭn kâo wơ̆t hăng kơ abih bang ƀing tơ ayŏng ta dŏ čar Thái, dŏ čar Việt Nam, dŏ čar Mi, hmâo pơhiăp đĭ. Yua kơ ta ƀuh tơlơi hơdră, ta đaŏ kơ Ơi Adai lĕ, ta ƀu kiăng dơ̆ng tah, dŏ yua anŭn tơlơi soh. Ba anŭn tơlơi hơdip kơ ta pô lĕ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Yua kơ lĕ, tơdah ta ngă anŭn či ba anŭn tơlơi răm rai kơ ană ƀôn sang đôč, ƀu hmâo tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta pô ôh. Hrup anŭn mơ̆n lu ƀing mơnuih ñu pơ Mi dih, wơ̆t hăng pơpă pơpă ñu hil nao kơ ƀing ta lĕ anŭn, lĕ čăm ƀuah pô anai, čăm ƀuah pô dih. Samơ̆ kiaŏ tui tơlơi pơmĭn kơ kâo lĕ, tơdah ƀing ñu ngă djơ̆, ta ƀu hmâo čăm ƀuah pô lĕ ôh. Yơh lĕ. Djơ̆ mơ̆ ta nao čăm ƀuah ƀing kơnuk kơna čar Thái, djơ̆ mơ̆ ta nao čăm ƀuah kơnuk kơna čar Mi čar Prăng. Ƀiădah anŭn čar anŭn kâo mô tô lĕ črăn ñu ƀiădah Malaysia wĕ. Ta ƀu thâo pho kơ ñu, Malaysia. Ta hmâo čăm ƀuah kơ, yua kơ lĕ, kơ ƀu hmâo ngă mơnơ̆ng hơget soh kơ ta, hơget ta nao čăm ƀuah kơ. Hrup anŭn mơ̆n păt glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀing ih ƀuh lĕ. Yua dah bruă kơ ƀing ñu ngă ƀu djơ̆. Ƀing ñu lĕ dŏ pơ čar Mi, ngă prŏng yŏng glông. Dŏ pơ čar Mi ngă khua păn kŏ, lĕ anŭn ngă mục sư. Samơ̆ črăn ñu anŭn, ñu ƀu hmâo črăn lĕ anŭn khăp kơ ană ƀôn sang ôh. Ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta ih ăt ƀuh lĕ, đơđa dŏ sang krư̆ 7 thŭn, 8 thŭn, 12 thŭn. Hơnŭn tơbiă mơ̆ng lĕ lĕ. Wơ̆t hrup anŭn tơmăn lu mơnuih lĕ anŭn, ô, mă rup pô anai, mă rup pô dih. Anŭn tơlơi pia ƀing arăng mă rup, anŭn hơget tơlơi pia kơ gơñu. Tơdah ƀing ñu ngă hiam, ngă klă, tơdah ƀing ñu thâo khăp kơ ană ƀôn sang, tŭm črăn lĕ ta dưi mă rup ñu. Anŭn yơh. Ta mă rup, anŭn tơlơi soh ta ăt dưi mă rup mơ̆n hŏ. Tơlơi djơ̆, ta bơni kơ ñu ăt dưi mă rup mơ̆n hŏ. Samơ̆ črăn kơ gơñu lĕ, yua hơget lĕ, tŭm tô tui kâo pô, kâo mă rup ƀing pơ čar Mi, yua dah anŭn ƀing djă akŏ anai. Ta kiăng mă, ƀu djơ̆ ôh, ta kiăng pơtaih pơdjai ƀing tơdruă kơ ƀing ñu. Ta kiăng kơ ƀing ñu pơrơnôm, kiăng thâo hluh hrăm tơdruă, lĕ thâo khăp tơdruă, lĕ mă bruă sa ai sa pran sa jua, yua kơ dah anŭn lĕ. Ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ pơ čar Việt Nam dih, wơ̆t čar Thái, wơ̆t djăp čar hĕ, ta kiăng hiư̆m pă ta hmâo tơlơi tui, tơlơi hơdip ta ană mơnuih kơ ƀing ta. Samơ̆ kơ ƀing ñu pơmĭn lĕ, kiaŏ tui luật ƀing ñu, luật Prăng, luật Mi lĕ, tơdah lĕ ta mă rup kơ ƀing ñu lĕ, kiăng klưh mơ̆ng ñu kah. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n tui ƀing ayŏng hmâo ƀuh lĕ anŭn thŭn 2001, thŭn 2004 anŭn. Tơdah ƀing hơdră ƀing ñu ƀu pơtrŭn ôh, hlơi nao ur krao. Yơh, yơh. Hơnai tơngan ta ur krao lĕ anŭn ta dŏ sang mơnă sang krư̆, ta đuaĭ pơ čar Thái, đuaĭ pơ čar Kur, ta iâu nao kơ ƀing ñu, ƀing ñu lĕ ƀu thâo kơ ta. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi rơngot kơ kâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, samơ̆ brơi ƀing ta pơmĭn. Anăm ƀing ta lĕ pơmĭn ôh, ta dŏ pơ čar Mi, ƀiădah anŭn đơđa ngă media hiăp tui anai hiăp tui dih. Ta khŏm tơña lăng kơ ñu mă, djơ̆ hă ƀu djơ̆, ta khŏm hmư̆ ñen. Yua hơdră anŭn lĕ, tơdah anŭn arăng dưi post đĭ media anŭn lĕ, tơlơi soh hăng tơlơi sat. Tơdah tơlơi sat ñu rai, ta hiăp kơ gơñu. Tơdah lĕ anŭn tơlơi hiam ñu rai, ta bơni kơ gơñu. Dua črăn anai, hrup anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta thâo krăn tơlơi soh, lĕ ta thâo krăn tơlơi hiam, tơlơi hiam mơ̆ng Ơi Adai, tơlơi sat mơ̆ng yang sat. Samơ̆ tơlơi anŭn mơ̆n tơlơi hơdip ta kơ ta pô, lĕ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ dơ̆ng, lĕ ƀơ̆ng huă hăng anăn Ơi Adai ră anai. Hrup anŭn mơ̆n bơni kơ ƀing. Ok. Yua anŭn dŏ 1 mơnit, 2 mơnit kâo tơña ih dơ̆ng. Pơ 1 mơnit dơ̆ng tơlơi kơ hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi ta hơnai ană ƀôn sang arăng mă čăm mă krư̆. Lĕ lŏm ta tơlơi dleh dlan ñu sang anŏ plơi pla arăng djai abih hă, ană ƀôn sang ta lŏn ala arăng mă ƀu hmâo tơlơi hơdip dơ̆ng tah. Anŭn ƀing ñu ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih či ngă phrâo dơ̆ng hơnai ñu lĕ. Tơgơ̆n mơ̆ hrăm ƀơi ñu lĕ. Hiư̆m pă tơlơi anai ih hmư̆ tơlơi găl mơ̆. Tơgơ̆n hrăm ƀơi kah. Ană ƀôn sang ta djai hă anai. Hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi anai? Tơlơi kâo pơmĭn anŭn lĕ, mă rơgơi kơ adih kơ anai. Tơdah ƀu hmâo ană ƀôn sang tơgŭ tŏ kơ ƀing ñu ƀu hmâo tơlơi tui ôh. Yua dah anŭn đơđa anŭn pơmĭn tơlơi kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta, tơlơi pơmĭn kah politik ñu anai. Lĕ anŭn Yuan pia chính trị. Ñu đĕt neo đĕč. Yua hơget tơlơi đĕt neo anŭn lĕ. Tui kâo ƀuh anŭn, tơdah lĕ ƀing ih jing kiăng jing ngă khua, jing ngă prŏng. Tha sang yang khŏm hmâo phung djru đaŏ. Yơh, yơh. Lĕ anŭn thủ tướng khŏm hmâo ană plơi pla ñu tui wai. Ƀiădah anŭn amăng system anŭn thủ tướng anŭn tŭm pă črăn. Anŭn kah ñu tŏ tui ñu ba anŭn đại diện anŭn pơ anŭn Bảo an Liên Hiệp Quốc. Samơ̆ tơdah lĕ ƀing ñu lĕ tơguan hrăm mă, tơguan Laih anŭn pơkŏn đĭ kâo học đại học mă, laih anŭn kah ñu dưi djru kơ ană ƀôn sang pap drap dêh. Yua kơ tơlơi pơmĭn kơ ƀing ñu anŭn bruă kơ ƀing ñu pơmĭn ñu pô rĕč. Samơ̆ tui tơlơi kâo ƀuh anŭn lĕ. Ƀiădah mah tơdu tŏ, mah muan tŏ, ƀiădah anŭn Jrai mlŭk tŏ, Jrai ƀu thâo pho tŏ, Rơđê tŏ, Bahnar tŏ, ta sa anŭn. Răng ai ñu anŭn, bruă ta ngă ñu kơtang biă. Laih anŭn dah, laih anŭn tơlơi Ơi Adai hơdră, kơ tơlơi dưi mơ̆ng Ơi Adai, ñu ƀu hmâo kiăng laih anŭn tơlơi rơgơi kơtang ôh. Ih thâo laih hơdơr laih, ih hơdơr laih, ih đọc lịch sử laih. Ƀuh Dawid. Dawid ƀu djơ̆ lĕ ñu sa čô mơnuih anŭn, ñu sa čô mơnuih kiaŏ. Hiư̆m pă lĕ kiaŏ triu. Kiaŏ triu đôč ñu. Samơ̆ tơdah lĕ anŭn Ơi Adai ruah kơ gơñu. Laih mơ̆ng anŭn tơdah lĕ ană plơi thâo krăn kơ gơñu. Tơlơi hơget ñu ngă djơ̆ hăng hơdră Ơi Adai ñu kiăng, laih djơ̆ hơdră kơ ană ƀôn sang ñu khăp. Laih mơ̆ng anŭn ta či ƀuh mơnơ̆ng hơget tơlơi truh kơ pơ anăp dih. Yơh, yơh. Ôkê, bơni ih lu ih hmâo brơi kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lăng kơ tơm asăp mă ih lĕ anai, hmâo mơnit mông, tơm ih dơ̆ng hŏ. Ôkê. Bơni lu, bye. Hrup anŭn mơ̆n bơni ih lu. Ta či pơp anăp.